Shwmae Rhieni, Sali Mali, sut ydych chi? Da iawn, diolch, dwi'n gobeithio. Felly, jyst fideo bach, really, i esbonio beth sy'n mynd i ddigwydd dros y cwbl wythnosau nesaf. Yn amlwg mae Noson Rhieni bach yn wahanol y flwyddyn yma, sydd yn drist iawn, really, achos fel arfer bys ni yn wahodd chi mewn i'r meithrin mwyn i chi edrych ar y meithrin ac i edrych ar gwaith y plant, ond anffodus na nid y flwyddyn yma. Be fydd yn digwydd yw bydd galwadau ffôn yn dod i'ch ffordd, a fydd y galwadau ffôn yn para tua 10 munud. Felly, pwrpas rili y fideo yw i esbonio pa fath o waith mae'ch plant chi wedi bod yn neud dros yr wythnosau diwetha. Mwyn wedyn, pan rydw i yn eich ffonio, gallwn ni just ffocysu mwy wedyn ar eich plentyn a sut maen nhw wedi setlo o fewn y meithrin. Felly, os ydyn ni'n mynd nôl i dechrau y flwyddyn, y mis Medi, be dyn ni fel arfer yn wneud pob blwyddyn yw just i asesu ble mae'ch plant chi ar hyn o bryd. Felly, pethau fel ydyn nhw'n nabod siapio nhw, rhifau nhw, llythrennau nhw ac ati, lliwiau, i'r fath yna o beth. Ydyn nhw'n gallu adeiladu blociau, sut maen nhw'n cymdeithasu, sut maen nhw'n dal pen, yr fath yna o beth. So, mae'n rhod sylfaen i ni wedyn i allu symud ymlaen a ffocysu ar be sy'n angen ffocysu ar. Wrth ddweud ni wedyn, ni yn symud ymlaen i ein themau, sef thema ar hyn o bryd yw o'r cychwyn cyntaf, from the very beginning, o'r cychwyn cyntaf. Be ni di edrych ar hyd yn hyn yw, mae fi fy hun, sef ffocysu ar siw mae'r plant yn edrych, yn dechrau dod â geirfa newydd iddyn nhw, sef llyged, clustiau, corff ac ati. Ond ar ôl ni wedyn ni'n ffocysu ar teulu, ni'n dod i nabod y plant fel unigolion, pwy sy'n byw yn y teulu, oes anifeiliaid anwes gyda nhw, be maen nhw'n hoffi wneud, yr fath yno o beth. Yn ogystal â ble maen nhw'n byw, beth sy'n amgylch nhw, yr ysgol ei hun ac ati. So mae hynny wedi bod yn really lyflu ddod i nabod y plant dros yr cwbl wythnosau cyntaf. Ar ôl hynny, ni wedi gwneud lindysyn llwglyd iawn. A mae'r plant wedi rili mwynhau darllen y gwrando i'r stori yna. Mae'r stori'n rili dda, ni wedi gwneud hyn dros pythefnos, mae'r stori'n dda, dyn ni'n gallu gwneud llawer o bethau fel bwydydd iachus, grwpio'r bwydydd, rhoi'r bwydydd mewn i iach, afiach, beth yw ni wedi gwneud graff, beth yw hoff bwydydd nhw, ni wedi edrych ar y gwahanol lliwiau, patrymau, sut mae lindysyn yn newid o lindysyn mewn i pili pala. Rydyn ni hefyd wedi wneud diwrnodau'r wythnos a cyfri'r diwrnodau wythnos. Felly mae lot o pethau hyfryd, rhifedd, llythrennau wedi dod allan o darllen y stori lindysyn llwglyd iawn. Ar ôl hynny, wnaethon ni yr gaeaf. Ni wedi edrych ar lliwiau'r gaeafol, ni wedi edrych ar gaeaf gysgu, pa anifeiliaid sy'n gaeaf gysgu, darllen stori yn ymwneud â gaeaf gysgu. Ni wedi edrych ar y lliwiau, a ni wedi creu dreinog allan o dail ni wedi casglu o tu allan. Ac yn ogystal â hynny, oedd gyda ni pwmpen, lle oedd y plant yn gwagio'r pwmpen a tynnu'r hadau allan, a wedyn cyfri'r hadau a grwpio nhw ac ati. Felly mae hwnna wedi bod yn lyflu. Ni wedi parhau efo'r un thema ar ôl hanner tymor, a ni wedi edrych ar wythnos diwetha, edrychon ni ar Calan Gaeaf, nid Calan Gaeaf, sori, Noson Tan Gwyllt, a edrych ar y lliwiau gwahanol, hanes Noson Tan Gwyllt efo gyda ffog, rocedi'r siapiau sy'n dod efo rocedi, triongl, sgwar ac ati. Wythnos yma mae'r plant wedi bod yn edrych ar diwali. Ni wedi darllen stori Ramasita, hanes diwali. Ni wedi edrych ar creu patrymau henna, patrymau rangoli,
gwahanol lliwiau. Ni wedi creu llusernau fel bach o celf a stem. I symud ymlaen, nawr dros yr wythnosau sydd yn mynd i ddod, rydyn ni'n mynd i parhau efo'r thema Nadolig. O'r cychwyn cyntaf, ni'n mynd i edrych ar Iesu'r Nadolig cyntaf. Dyn ni'n mynd i creu cerdiau Nadolig, addurniadau Nadolig. Ewn ni am dro allan yn y wain wyllt, i gasglu pethau. Rydyn ni'n mynd i edrych ar y tywydd eto, dillad addas i wisgo yn ystod y tywydd sydd yn mynd i newid, creu, dylunio a chreu falle hetiau sgarff ac ati, a beth arall. Ond ogystal â hynny, a'r pethau dyn ni'n neud o wythnos i wythnos, rydyn ni hefyd yn mwynhau'n fawr iawn elfennau fel yoga. Dyn ni'n hoffi gwneud ffitrwydd, dawns. Dyn ni'n llawer o tric a chlic, wel ni'n tric a chlic yn wythnosol, ymarfer llythrennau nhw, enwau. Dyn ni'n neud hwnna pob wythnos. Dyn ni'n